nou ti donn linpresion ki nou pe ezite depi gramatin, premie san kilomet. Donk, kiler ou'nn demar ou lazourne? Ben, demar lazourne, kom dabitid, alon dir, pandan set lakanpagn, tre to. Donk, ena sertin bann organizasion ki bizin pofine, e sirtou sirkonskripsion mem kot mwa, avan tou. Si pa tou an plas, tou bann kamarad ki'nn pran responsabilite, sakenn dan zot plas. E mo bizin dir, mo satisfe de nou kote ki tou inn al dan lord. E apre, biensir, dan lezot sirkonskripsion, nou pran inpe feedback, ki manier pe lorganizasion ete. Donk, mo bizin dir, de nou kote, an zeneral, tou pe pas bien. E mo satisfe osi, zeneralman, depi se matin, tou dan lord, hein, dan le kalm. E kouma mo'nn swete ki sa eleksion la, li pas, ankor enn fwa, dan enn manier exanpler. Donk, tou le travay mintnan res a fer pou tout lazourne ziska fermtir biro de vot. Ou pe pans pou fer letour dan lezot sirkonskripsion, oubien ou pou... Lezot sirkonskripsion, non, parski mo deza pou pri isi mem dan mo sirkonskripsion, ena enn pake lekol de vot e mo pou fer latourne, donk, tou bann lekol de vot.